Diyan si Nutri. Ichi. Ingat. Sige. Ichi nga pa. Ay, bural. Itong ano lang, shallow lang. Looking ah. Shallow lang. Sige lang. Careful ah. Nagpilig eh. Kaya nag-engage na. Lukin. Pulbutan na. I drop. May isa pa, napal sa loob. Wait lang, may bedrock. Side, I drop. May bedrock. May night armor. Sige, nakapitas sa isa. Sige lang, comes out. Stabilize. Mga ano, full brawler. Ay, patay ako, puta. Bago may mga swallow at Okay. May swallow sa likod. Pahila mo man. Okay, push. Nag-engage. Push, man. Nag-engage na sa akin. Bural. Spread north. Looking. Come south, konti. Ay, bral, middle. May pats kayo guys, ah. Dying na sila, west. File si Derek. Wala akong Judy ah. I drop Judy in the middle. Sige, kaya pa to. Keep rolling. Kaya pa to. I drop Judy. Drop Judy in the middle. Saan na yung healer yun? Bro north. Mahirap pag nilang na-ikot. Isa lang. West. Sorry, saan kayo? Dying na sila sa loob. Balik ako, ah. Dapat. Sige, Brolis, man. Wala akong hit. Dying na naman. Maubos na sila, man. Running, man. Isa lang. Running, sige lang. Running sila. Low. Nagpukulan sila. Finish. Wipe na. Noise. Pull wipe. Finish. Puta, na. Loot. Loot yung mga kasama natin. Full wipe man ha, full wipe. Full wipe nyo? Wala na yung swallow. Wala. Shit. Wala. Loot man. Ay, no. Namatay healer nila man eh. Kasi naloot ata nila iba man. Naloot na ba? Yung mga kasama natin? Ako namatay ako. Dito sa Tayo. Loot. Basta